Сэрии кэнниттэн дьон санаатын өрө көтөҕүүгэ, ыарахан күннэр-дьыллар кэннилэриттэн олоҕу бигэргэтэр суолталаах араас тэрээһиннэр, бырааһынньыктар тэриллэллэрэ. Олортон биирдэстэрэ дьону толкуйдатар, дьиҥ олоҕу көрдөрөр театр буолар. Сунтаарга уус-уран самодеятельность уонна театр диэн өйдөбүл 1946 сыллаахха Лев Прокопьевич Федоров Былатыан Ойуунускай Ньургун Боотур олоҥхотун туруорууруттан саҕалаан дьон өйүгэр-санаатыгар киирэн, кэҥээн, сайдан барбыта. Оттон салгыы Степан Ефремов ини-бии уонна Күннүк Уурастыырап үчүгэй үөдүйээн драмаларын оонньоон көрөөччү дьүүлүгэр таһаарбыта. Лев Прокопьевич туох диэн Хунтаарга уопсайынан уус-уран самодеятельность диир буолар этилэр оччолорго уус-уран самодеятельность сайдыытыгар улахан дьэ санаатын ууран үлэлиир киһи дьонно оҕолорго ырыа үөрэтэн эҥин гынан уопсайынан ханна сылдьыбыт сиригэр көрүн-ары тарда сылдьар киһи эбит. Үрдээх үчүгэй ыраас кэрэ куоластаах диэн кэпсэтэллэрин аһара истэр этим. Уонна үчүгэйдик үҥкүү тыла этэр, үчүгэйдик туойар. Бу курдук саха театральнай искусствота сайдарыгар бэйэлэрин талааннарынан, баҕаларынан бастакы сэмэй хардыыларын оҥорбуттарын киһи ытыктыы, сөҕө да саныыр. Бу кинилэр тэлбит ыллыктара кэҥээн, уһаан, өссө чэчирии сайдан, 1961 сыллаахха ахсынньы 20 күнүгэр республикаҕа Таатта народнай театрын кэнниттэн иккис улахан театр тэриллибитэ. Тимофей Сметанин Лоокуут уонна Ньургуһун лирическэй драматын театр маҥнайгы артыыстара тыыннаах хартыына оҥорон көрдөрбүттэрэ. Сүрүн оруоллары Лоокууту Иван Васильев, оттон Ньургуһуну Раиса Борисова оонньообуттара. Бу күнтэн ыла улахан испэктээкиллэри кыайа-хото туруоран, театр аана бастакы хардыыларыттан дьон болҕомтотун, сэҥээриитин ылбыта. Театр оччолорго көр-күлүү мини-туруорууларынан эрэ муҥурдаммакка, саха, нуучча литературатын классик суруйааччыларын драмаларын өрө тутан киэҥ эйгэҕэ таһаарыыга үлэлээбитэ. Эмиийин кэрэтин Иэнирийэ сүүрэ итии хаан Буолла! Атыыр ойуун алҕаайын көрбөтүм ыыта түһүйэн эрэбин. Сабарай халлаан арҕаһыттан сатыыла. Театр тула айар куттаах эдэр дьон түмсэн барбыттара. Театры олоҕун сулуһа оҥостубут Мария Егорова Ньургуһун уонна Лоокуут испэктээкили көрөн баран, бу театрга хайаан да үлэлиэхтээхпин диэн санаа ылынан, дьиэ кэргэнин илдьэ Хадантан Сунтаарга көһөн киирбиттэрэ. Туора дьолтулара Толтоойдун курдук уоттастытыттан Театры театр диэппит, кини аатын-суолун республикаҕа, дьоҥҥо-сэргэҕэ дорҕоонноохтук ааттаппыт киһинэн Владимир Николаев буолар. Кини олоҕун тиһэх күнүгэр диэри бу театрга үлэлээн, сүүрэн-көтөн, Сунтаар дьонугар-сэргэтигэр театральнай искусствоны тарҕаппыт, театрга интэриэс кыымын сахпыт киһи буолар. Аан маҥнайгынан араас тэрээһин көрүүлэри, холобур, Интернациональная семья диэн үлэ бастыҥнарын чиэстээһин уонна соҕотох киһи театрын холобур уу оҕуһун муоһугар диэни кини бэйэтэ туруорбута аан бастакыннан республикаҕа. Итиэннэ аан бастакыннан Сунтаар оройуона бастакыннан Оһуохай диэни эмиэ кини инициативатынан ырдыкааҕа тэрийэн үлэлэппитэ. Ол сибилигин Оһуохай дьиэтэ диэн республикаҕа үгүс улуустарга эмиэ баар буолла. Онон кини саҕалааһына аһара элбэх. Билигин Владимир Николаев аатын сүгэр театр бииртэн биир саҥаттан саҥа спектакллары туруоран, дьоҥҥо-сэргэҕэ үтүө өйдөбүл буолан, дьон биһирэбилин ылан айымньылаахтык үлэлиир. Маҥнайгы хараҥаччылар билигин да сыанаттан түспэккэ, бэйэ-бэйэлэригэр майгыннаспат оруоллары толорон, дьону-сэргэни үөрдэ сылдьаллар. Кинилэртэн биирдэстэрэ Прокопий Яковлев хаста да театрдар республикатааҕы көрүүлэригэр Бастыҥ эр киһи оруола номинацияны ылан кэллэ. Оттон бу сайын Татьяна Эверстова «Кини кыыһа» диэн киинэтигэр уһуллан аан дойдутааҕы киинэ фестивалыгар бу киинэ кыайыылаах аатын сүкпүтэ. Бу улахан ситиһии. Айыысытын адьырҕалара, итэҕэс эҥээрдээхтэри хатырыксыахтаахтары хоппук хатыылара, алдьархайы, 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 иччиккэйэ, иччиккэйэ оҥортарыман. Сиэхситтэр сиэбиттэрин сиэтиннэр, аалыаппыт икки тараҥаччылыа, кэскилээкээбиттэрчиа. 1967 сыллаахха Сунтаар театра народнай театрдар икки ардыларыгар бастакы республиканскай телевизионнай күрэххэ лауреат үрдүк аатын сүкпүтэ. Бу саҥа тэриллибит театр маҥнайгы ситиһиититтэн кынаттанан элбэх көрүүлэргэ, фестивалларга, конкурстарга кыттаннар лауреат, дипломант, бириэстээх миэстэлэргэ тахсан бэлиэтэнэн испиттэрэ. Ол курдук кэлин 2012 сыллаахха Алаас ортотугар соҕотох бэс диэн испэктээкилинэн Өкөр фест диэн республикаҕа маҥнай ыытыллыбыт күрэххэ бастыҥ испэктээкил диэн гран-при хаһаайыттара буолбуттара. Режиссер Татьяна Заровняева ордук актердар тус бэйэлэрин айар дьоҕурдарын үрдэтиигэ, гримы туттууга күүскэ үлэлиир, сүрдээх элбэх артыыстары түмэ тардан, оҕотуттан кырдьаҕаһыгар тиийэ оонньотор. Спектакль туруорарга уопсайынан киэҥник, дириҥник көрө сатыыгын айымньыны. Оннук көрдөххүнэ бэйэн хайдах баҕараргынан тугу күүһүрдэн биэрэргинэн биэс киһи спектаклы туруордааны биэс аҥы туруорар. Холобур, ким эрэ тапталын выделяйдыыр, ким эрэ ийэ дойдуга бэриниитин выделяйдыыр, ким эрэ дьоннору бэйэ-бэйэлэрин ыккардыларыгар сыһыаннарын выделяйдыыр. Инньэ гынан биир спектаклы биэс киһи туруордаа биэс аҥы суолталанан таххан кэлэр. Онон эмиэ интэриэһинэй баай курдук. Оттон биһи театрбытын жюрилар көрдөхтөрүнэ туох диэччиктэр. Эһи театргыт ансамбль васпар дииллэр. Ансамбль вастемин ханыахпар хаамай үрдүк хынабыл. Биһи артыыстарбыт бары хайдары биир ыал курдуктар. Хепте били бары бэйэ-бэйэлэри хитэрсэн биэрэн хайдары биир ыал оҕолорун курдук оннук оонньууллар. Театр олоҕунан сирэйдээн нэһилиэк устуоруйатын биир кэрдиис кэмин чуолкайдык өйдүөххэ, ырытыахха сөп. Бу буола турар быһылааннары олоххо дьиҥ хартыынатын көрдөрөр театр буоллаҕа. Ол эрээри бу театр өрө көппүт уонна аллара түспүт кэрдиис кэмнэрдээх. Ол да буоллар ыарахаттары ааһан, саҥа кэмҥэ саҥалыы тыынын эҕэрийэн, билигин театр атаҕар туран, бастыҥ артыыстардаах, сатабыллаах режиссердардаах. 17 сылга улахан дворец тутулла турар, культура двореһа. Онно киирэн үлэлиэхпит диэн оттон олох баҕаһына күстээх уонна эрэлбит даҕаны улахан. Онон бу театр иһин биир инники баар буолуо, бу оҕолорбут улаатыахтара, оҕолорбут эмиэ оонньуохтара, онно араас талааннаах оҕолор бааллар. Бу Хунтаар улууһа оттон киһиргээн эппэппин, Онон баран там бэйэм эмиэ туохха республикаҕа культура тэрилтэтигэр үлэлээбит буоламмын били атын улуустары кытта тэҥнээн көрдөххө мин санаабар Хунтаарга талааннаах дьоннор олус элбэхтэр. Ол курдук буолна холобур тойук өттүгэр, тыл өттүнэн холобур ордук талааннаах дьоннор элбэхтэр. Киһи буолна били этэргэ дылы талыан да сөп курдук. Онтунан холобур киһи бу театр инникилээх дии саныыбын. Театрга үлэлээбит хас биирдии дириэктэр, режиссер бэйэлэрин айымньылаах үлэлэринэн театр үлэтигэр туһааннаах кылааты киллэрбиттэрэ чуолкай. Культура туйгуна, режиссер Юрий Очосов анал театральнай режиссер үөрэхтээх буолан, дириэктэринэн үлэлиир кэмигэр театр үлэтэ-хамнаһа бөҕөргөөбүтэ. Хүүрбааҕа сыл театрга үлэлээтим. Онон дьэ били туох диэххэ бэйэм талбыт идэм. Онон сөбүлүүр идэм. Онон режиссер быһыытынан үлэлээн, директор быһыытынан режиссер быһыытынан үлэлээн кэллим ба. Онон миэхэ били бэйэм олохпор театр ото үлэбинэн бастакы миэстэҕэ турар ба. бэйэм ол билигин режиссер да быһыытынан, уонна бэйэм культурата быһыытынан ордук классиканы ордоробун. Холобур, мен классиканы бастакы миэстэ тутабын. Холобур, хака классикатын. Онон бу Аниппади Сопронов олох оонньуура, Николай Неустроев, Титэй Петигин этамньылары олох туруорабын. Артыыс диэн туспа эйгэлээх, ураты толкуйдаах, айылҕаттан айдарыылаах киһи буоллаҕа. Театр артыыстара тус-туһунан идэлээх дьон, ким эрэ кулууп үлэһитэ, ким эрэ тэрилтэ салайааччыта, оттон сорохторо боростуой тыа үлэһит дьоно. Бу дьон бары бииргэ тапсан, биир интэриэстэнэн, күүстээх айар коллектив буолан, тыа сиригэр культура сайдыытыгар, тыа дьоно айар дьоҕурдара үрдүүрүгэр бэйэлэрин дьоһуннаах кылааттарын киллэрэллэр. Театрга сылдьан наһаа үчүгэй, коллективыҥ да үчүгэй уонна элбэх киһини кытта алтыһаҕын, элбэх киһи характерын билэҕин уонна бэйэҕэр хайдары били артистка курдук хананаҥҥын бэйэҕин көрүнэҕин, сыанаҕа дьон ортотугар сылдьаҕын, ону били хайдара олоххор элбэҕи биэрэр уонна дьонтон хаастаах дьоннортон уонна били бэйэҥ оруолгуттан олоххор элбэҕи ылаҕын. Дьылҕа барыта махтанабын. Бу маннык миэхэ кэрэ түгэннэри, бу маннык холобур ити баҕа санаам эдэрдээҕинэ оҕо санаам туолбатаҕына толорон баҕар артыыс буолар ыйаахтаах буолуом эрээри оттон дьылҕаҥ атыны ыйдаҕа дии. Вот онон дьэ бу театрбыт оттон вообще бу кэлин үүнэ чэчирии хайда турарыгар биһиги сүрэхпиттэн баҕарабыт. Кэнники сылларга эдэр көлүөнэҕэ театральнай искусствоны иҥэрэргэ үлэлэһэллэр. Ол курдук сылын аайы эдэр талааннар кэлэннэр саҥаттан саҥа күүс эбиллэр. Театр 55 сылын көрсө Соргулаах суорумньу диэн Дмитрий Наумов билиҥҥи олоххо тоҕоостоох, эдэр ыччакка сыһыаннаах кэмиэдьийэ драматын театр саҥа сүүмэрдэммит артыыстара тыыннаах хартыына оҥорон дьон дьүүлүгэр таһаардылар. Кэмиэдьийэ эрээри, ис-иһигэр киирдэххэ, киһи ытыах түгэннэрэ эмиэ бааллар. Сваха буолар отой уустуга битте барыстар. Мин аа ыллым донньуом дии санаабытым свахабыт быллаанан киһи характер араас-араас дьоннору барыларын бэйэтин дьиэкки тардаан, барыларын сөбүлэһиннэтэн, этэргэ дылы бу биир спектакльга түөт ыал оҥордум. Өссө оҕо бөҕө оҥорбуттар олорон эбиитин, дэлбитэн ийбиттэр, онон үлэм үчүгэй диэн сыаналыыбын бэйэм бэйэбин. Дмитрий Наумов спектаклин туруорабыт диэбиттэригэр аһара сэҥээрбитим. Мин бэйэм бу суруйааччыны, бу кини айымньыларын наһаа сөбүлээн ааҕабын. Уонна ити спектакль ис хоһоонун ааҕан бараммын, уонна ити Логлой Маайа оруолун ылбыппыттан наһаа астынным диэххэ сөп. Тоҕо диэтэххинэ, сыанаҕа даҕаны күннээҕи да олоххо иһин биир туох эрэ майгыннаһар өрүттэрдээх ылан көрөр эбит буоллахпытына уонна араас майгылаах, араас характердаах дьахталлар баар буоллахтара диэбэт да уонна иһин биир ото иһин биир кини айылҕата тардан бүтэһигэр сыһыйан диэххэ сөп бу уже Логлойа Маайа бэйэтин аналын көрсүбүтэ наһаа үчүгэй. Спектакльларга сылдьыҥ, элбэх көрөөччүнү баҕарабын биһи театрбытыгар уонна бу театрбыт юбилейынан туох баар артыыстары итиитик-истинник эҕэрдэлиибин. Саҥа сыанаҕа тахсан эрэр эдэр дьон театр кырдьаҕас артыыстарыттан үтүө холобур ылан, сүбэлэтэн, бэйэлэрэ туспа суоллаах-иистээх артыыс буоллулар. Балачча үчүгэйдик, бэйэлэрин оруолларын көрөөччүгэ тириэрдэр курдук оонньууллар. Бу норуот театрыгар мин иккис оонньооһунум спектакльга. Аан бастакы оонньооһунум хара саһыл онно бухатыыр оонньообутум. Ол булла уже туох оҕус били туох оҕус өттүнэн буолар. Трагичная трагедия. Бу аан бастакыбын комедия тахсан эрэбин, онно ти образбар киирэ сатыыбын. Бары араас эйгэҕэ үлэлиир дьоннорбут. Инньэ били араас онтон-мантан били хотуттан оҕуруттан диэби курдук мустан били бэлэмнэнэр буолан көрүдьүөс баҕайы, бэһиэлэй баҕайы Уонна ити биһиги режиссердарбыт үчүгэйдэр. Татьяна Никитична, ол иннигэр Очуосов Юрий Дмитриевич, ити Екатерина Афанасьевна быйылгаттан ити үлэлэһэн эрэр. Инньэ гынан көстүүммүтүн ити Митина Ирина тигэттиир. Инньэ гынан барыта компактнай баҕайы. Бу Татьяна Никитична Харамняева уруккуттан үлэлиир режиссер буолан кини бу оруолларын иһин наһаа сөпкө аттарар, туруорар эбит. Онон биһиги наһаа астынабыт. Барыларыгар бу театр 55 сылын туолуутунан Өссө да ситиһиилэри, доруобуйаны, дьолу-соргуну баҕарабыт. Манна мин хаама бэлиэтээбитим диэн буолар. Бу тыа иһигэр баар наһаа актуальный баа проблеманы туруорбуттар. Тоҕо тыа иһигэр инник наһаа үлэһит үлэлиир хамсыыр уолаттар эдэр дьоннор ыал буолбаккалар случайдара наһаа элбэх. Онон буоллаҕына бу хыбааттааһын диэн билигин оттон эмиэ баара наада диэбит курдук буоллаа дьэ Үчүгэй артыыстар үчүгэй оонньууллар иин оруолларыгар иин наһаа үчүгэйдик киирэллэр. Киһи күлэ олорор үчүгэй настроение көтөҕүллэр. Наһаа астынным бэйэм. Мин спектакли бастакытын көрдүм наһаа үчүгэй наһаа астынным. Театрга эдэр ыччат элбэх, аҥардас Сунтаардааҕы технологическай колледжтан 19 студент уонна преподавателлэр бааллар. Мантан көрдөххө, театры интириэһиргиир эдэр ыччат элбээн эрэр диэн сыаналыахха сөп. Бу киһи элбэхтик аахтаҕына, элбэхтик кэрэйгэни кытта алтыстаҕына, ырыттаҕына, дьону кытта билистэҕинэ эрэ бу чахчы маннык бу театр бу баар эбит театрга үлэлиэххэ сөп эбит, ол интириэһинэ эбиттэн умсулҕанынан тардар буоллаҕынан киһи оонньуон сөп эбит. Онон баллааны билин кэлиҥҥи кэмҥэ чахчы тыаларга олус элбэх ити театрга спектакльга оонньууллара, онон ити тыа эдэр ыччата ордук хайҕыхха сөп. Онтон чэ бу улуус иһигэр эмиэ бу маннык кыралаан оонньуур эмиэ кыра коллективтар баар буолбуттар эмиэ киһини үөрдэр, уонна инникилээх буоллаҕа дии. Оҕо саадын иитиллээччилэрин кытта эмиэ ситимнээхтик үлэлииллэр. Анал оҕо уонна театр диэн бырайыактаахтар. Аан бастаан Күнчээн уонна Золушка остуоруйаларын кырачааннар дьиҥ-чахчы театр артыыстарын курдук оонньоон көрөөччү дьүүлүгэр таһаарбыттара. Ол кэмтэн ыла Чебурашка оҕо саада театральнай куруһуоктарын ыһыктыбакка түөрт саастаах оҕолортон саҕалаан үөрэтэллэр. Оҕолор дьарыктаналларын олус сөбүлүүллэр, ордук теневой театры сэргииллэр. Бу курдук кырачаан оҕолортон саҕалаан театры таптааччылар элбээн иһэллэр. Оҕолорбут бу эйгэҕэ таххыбыттартан биһи наһаа үөрэбит. Оҕо бу театрга эйгэтигэр наһаа үчүгэй били бэйэтин оҕо баҕа санаатын үчүгэй баайдык этэр эбит уонна комплекса суох буолаллар эбит уонна наһаа бэрээдэктээх буолаллар эбит. Оҕолорбут, биһиги выпускниктарбыт бары түһүлгэ ансамблга сылдьаллар, араас МПК-ларга үчүгэй баайдык кэпсиир дьоҕурдаах буолан тахсаллар. Онтон биһи үөрэбит холобура. Биһи сөп хайысханы тутусуохпут диэн. Чебурашкаттан саҕалаан атын да оҕо саадтара остуоруйалары туруоруулара элбээтэ. Кыталыктар Белоснежка уонна Сэттэ гном остуоруйаны туруоран дьон-сэргэ биһирэбилин ылбыттара. Оттон Түбэй Дьаархан Аман Өс народнай коллектив Таал-Таал эмээхсин остуоруйаларынан Хотугу сулус республиканскай күрэххэ кыттан лауреат аатын ылбыттара. Детсад саастаах оҕолору хабаммын уже бу икки сылбын быйыл үлэлэтэбин бу кыралары. Аха инньэ гынан кыралартан дьарыктаатах оттон туох эмит холобура улааттахтарына тахсар уонна бырахпакка сырыттахтарына туох эмит буолар диэн ити кыраларта хаҕалаатым. Инньэ гынан бу былырын быһайын туохха синяя птица диэҥҥэ аҕыс бес детсад оҕото кыттыбыта коллектива республикаҕа онно була биһиги иккис миэстэни ылбыппыт. Эмээххин буолар эмигин үчүгэй Кыттарым үчүгэй, барытыгар кыттыахым баарабын, куоракка кыттыбытым, Сунтаарга кыттыбытым. Бүгүн эмиэ да? Эн төһө үчүгэй бу маннык тахсар? Үчүгэйдик сөбүлээтим. Үчүгэй баайы эбит манна мин манна сылдьыахпын баарабын уонна өссө хаан эмит бар кэлэ сылдьыахпыт манна Элбэх күрэхтэһиилэргэ? Элбэх күрэхтэһиилэргэ кыттыахпыт. Театральнай куруһуогу оҕо саадтарыгар хайдах ыытыахха сөбүн туһунан театр костюмера Ирина Митина методическай көмө кинигэтин суруйан таһаарда. Манна кыра саастаах оҕолорго ханнык остуоруйалары туруоруохха сөбүн театр уонна артыыс туһунан санаалар киирдилэр. Мировой классиканы, хақ классикатын, нюши классикатын 12 айымньыны кини бээтин синировканы хақалыы. Бу манна барта бааллар, холобур бүтэһик туох буолла бу Белоснежка семь гномов ден быйыл турар буолбут бирне былырын турардахпыт онну буола кини били педагогтарга воспитатель көмө буолар наартар хақалыын синировката бар нуучалыыта бар и плюс өссө буола манна кини методиката бар оҕолор кытта кини хайдах үлэлиирэ бастатан туран иккиһинэн буола бу инсценировканан кини хайдах уруйара туохтан хаҕалыыра барта поэтапна уонна барта хахалыы аны туран манна премьердар аҕалар Нуучалыы премьераны аҕалар уонна сахалыытын аҕалар. Нэһилиэктэргэ үлэлиир мини-студиялар суолталара эмиэ улахан. Тыа дьонун-сэргэтин түмэ тардан, интэриэс үөскэтэн, дьон-сэргэ биһирэбилин ылан үлэлииллэр. Анал үөрэҕэ суох боростуой тыа киһитэ тыа сирин бүппэт түбүгүттэн, дьиэтээҕи кыһалҕаттан ордон, бэйэтин тустаах үлэтин кэнниттэн артыыс үрдүк аатын ылан көрөөччүгэ бэйэтин сөбүлэтиэх тустаах. Мин наһаа үчүгэй мини-театрдаахпыт бэйэ дьоно диэн. Просто үчүгэйдэр туга бэйэм ханаабын этэбин, миэ маннык наада диэн холобура кыччыы сыаҥкаҕа. Тематын этэбин, дьоннорум онно же олорон токкуйдууллар. Били артыыһарбыт диэн били репетициялэммэккэ киирэн бит алқас күлүүлэ аһаҥара мото күлэн кэбиһэрбит ити бар ыарахан холобура туттуна хатыахха наадатын арпи туттумаппыт да дэриэбинэ оннук буолар буоллаҕа дии. Уонна мин артыыстарым үчүгэй диэн кэлигэстэр уонна зрителлэрбит биһиэнэ күүкэйгэ наһаа туоҕа бүлүүллэр. Испиктээкиллэри, сыаҥкалары, театрализованный представлениялар ордук көрөллөр. Ол концерт диэн онтон этэргэ Оттон хаамай культура чэпчэки концерт туруорарга. Ырыаһытыҥ баар, үҥкүүһүтүҥ баар, олору таһаара туран онтон испиктээкил, постановка диэн этэргэ режиссерскай замыселгын көрдөрүөххүн наада. Тематын арыйан. Ыллыҥ да туох да лобово көстүбэт. Бу режиссер туу токкуйдаан олорон тугу этиэн баҕарбытын талааннаах режиссер хатаан көрдөрөр. Үбүлүөйдээх сылга нэһилиэктэр театральнай коллективтарын улуустааҕы көрүү күрэҕэр 12 коллектив испэктээкил туруорбутуттан бастыҥынан Чурапчы алдьархайын кырдьыктаахтык оонньоон көрдөрбүт Дьаархан нэһилиэгин артыыстара буоллулар. Кинилэр ааспыт сылга хаһааҥҥытааҕар да элбэх ситиһиилэннилэр. Сунтаарга маҥнай ыытыллыбыт киинэ фестивалыгар эмиэ бастакы миэстэни ылары ситиспиттэрэ. Бу Чурапчы трагедиятын истэн билэр этим эрээри бу маннык алдьархайдаах буоларын аһара оннук өйдөөн көрбөт этим. Бу то ынырык кытаанах дьыллар эбит диэн бэйэм санаабар үтүккуйдаатым. Ончу киһи аччыктаан тоҥон өлөрө диэн кырдьык ынырыктаах дьыала эбит диэн. Көһүү кыттыылааҕа кып-кыра кыһыл оҕо сылдьан онно көһүстүбүт көһөн илдьэ барбыттар. Ону буоллаҕына бу айымньы ол кини дьоно кини кэпсээбит ахтыыларыгар олоҕуран дьиҥ буолбут олоххо олоҕурбут түбэлтэ инсценировка диэн билигин кини суох холобур бу киһи бу оҕо көһөн баран иһэн ыархаттан түһэн хаалбыт. Ол түһэн хаалбытын буоллаҕына бэрэссэдээтэллэр үчүгэй киһи буолан баран ыраахпаа ойуурга түһэн хаалбытын баран һылгылаан аҕалбыт. Холобур ол киһи билигин оҕолоро иһиннэр бөҕө бааллар хос сиэннэрэ. Онон холобур ол киһи баран аҕалбатаҕа буоллар ол дьоннор суох буолуо этилэр диэбит курдук. Ону дьиҥ олоххо буолбут түбэлтэҕэ олоҕуран. Театр айар коллектива көрөөччүнү элбэтэр сыалтан саҥаттан саҥа бырайыактары толкуйдууллар. Холобура, бу ааспыт сылга Абытай кыргыттар диэн мини-театр тэриллиитин саҥа сүүрээнинэн ааҕыахха сөп. Көрдөөх, көхтөөх, дьээбэлээх-хооболоох артыыстар сыанаҕа тахсыахтарыттан ыла дьоҥҥо тута сөбүлэппиттэрэ. Көрдөөх сыанкалары, монологтары айан таһаарар Абытай кыргыттар шоуларыгар мэлдьи тобус-толору көрөөччү мустар. Оннулар. Бу улуһа ырыаннан, тойугунан, үҥкүүннэн хабай диэххэ наада. Ол гынан баран бу именно бу көркүлүү группата суох этэ. Ол иһин буоллаҕына манныгы тэрийиэххэ диэн санаммыппыт. Ити сылы быһа оннук санаабытын дьэ толордубут. Манна сылдьар киһи мэлдьи бэйэтэ ис туруга эдэр буолар уонна үөрэр-көтөр, кыра хомолтотун даҕаны аахайбат курдук буолар. Онон күлүҥ-үөрүҥ мэлдьи мичээр аллаһыдьыҥ. Дьэ, чахчы абытай кыргыттар эбит. Эчи күлэн-үөрэн, сонун бөҕө кэпсэтиилэрэ. Уонна бу үгүстэрин билэттиибин кыргыттары. Онон дьэ миһанаабар Һунтаарга сэргэхситэр биир үчүгэй тиэмэ баар буолбут. Биһиги театрбыт, норуот театра, бу курдук саҥаттан саҥа саҕахтары арыйан, бүтүн норуот духовнай өйүн-санаатын тарҕатар, үтүөҕэ, кэрэҕэ угуйар испэктээкиллэри туруоран үрдүк таһаарыылаахтык үлэлиир, өссө да үрдүк чыпчаалга дабайыылары, ситиһиилэри баҕарабыт.